Sunday school maleiluimara, kha ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Atonangla chishat khaina kha latluida phaningungngasakngai mataimeikapta, sangki kachibing kala avāvabingli teenage camp zingkum 15 to 17 January 2025. Class 8 tamki kaji eina haophoklaga class 10 tamki kaji katamnaobingwui vang ngarānmihaida lei. Chieina zangkhangai katongana registration fee hi lupā miphunli 500na. Ichichāwui Sunday school ojābinglila ngarānmipaira kaji hi ishi Children Ministry shong eina kala Sunday school shong eina pao mikharāna. New Life Care, the Rehabilitation Center akhana pao hithāda mirāda lei. Rārāda khalei 4 January to 23rd January 2025. Zingkum January wui tarik 4 eina haophoklaga tarik 23 eina tangda ari arai samkhorli khalda khaleibingwui vang khare eina detoxification camp rungmikida sāmikida leidalei. Chieina hi shimkhurbingna rāpaiya, lāzangda khaleibingna rāpaiya, mirin ngacheikhui khavai da khamong shomida khalei atam hili rāzangkhavai katongali khangahot kala chishat khami kasāna. Apamna Moreh Chihui near Lungshangkong, Hungpung, Ukhrul. Hi yaruili chishatmikhavai khuirāhaokida yaruili chitheimida khaleina. Arui hi ishi Christmas and New Year Committee wui shong eina mapankapai, machithākapai kachishat leihaoda, ashina atam kashi poda lei, ashina kharā khuimiranu. Thanmili atam khami vang ningshilei. Ishiwui program shi committee bingna yaomamanda leiya. Makazi makapai masamkaphang leiakha ithumli report sāmilu church li, kala ishi deacon board li report sāmilu chi hāngkhangaina. Langmeida ishiwui gift la, Christmas gift la yaozat mamanda leiya. Chieina saikora samphangkhavai sāsa, i masamphangmana kaji leikhala ithumli paomilu, kha arui arui yaomamanda lei, kachikathā tangli yaokaphai lei, kachikathā tangli va yaomahungda lei. Chieina saikorali masamphang leikhala ithumli paokhamilu kaji chi chatkhami. Chieina ngasoda Christmas khamong pheili rānganinghaoda Christmas Carol 25th ngathor ishi Deacon Board na thānlaga zatmiranu kaji hila latluida nathumli phaningngasakna. Deacon Board na thānlaga members katongana mathāntup ringphālāk eina ithum carol chi zatkhavai sāsa kajila hāngsangna. Chieina ithumwuili workshop hila kachungkhana mira, kachungkhana khami eina ot mangāla kachungkha sākhuida lei ko. Aruila kachikathāna makhami, atam machāmada makhami leikhala welcome sāsāda lei. Chieina ngasoda carol, workshop ngasaida khalei hi ma ithum ringda shatmimi jira. Workshop khangashai hi ithum Christmas mayonkhavai, 2024 and 25 Christmas and New Year mayonkhavai program semhaida khaleili, zangkida khalei chili ithum workshop ngashailaga hina mayonsa da chi ngashai kharak sāko. Ithumna aja church na nathumli gift yaoda khalei hi, nana workshop mi khami chieina lokhami maningko, chi ishi phap matānguisa. Aja nali workshop ngashai kharak chieina, ina lupā akha mida, i lupā akha aman chi, chi khuiphungra kaji, chipa chi makhuilāksa ithum. Rational sāna, chithāda lam khuida ringpai, kha thāda, chithāko kaji hāngmi sāna chang. Iwui workshop khami chi i Christmas, church Christmas ngareokhavai vang ko da phaningkhuilaga misa. Aja nathumli church na gift yaomida khalei hi Christmas, Christmas boy hiva khami atam ko sāda church na committee na leishida nathumli shimān kachivali gift khami ko kaji hi, hi confuse mazatsangngaimako. Workshop khami chieina nali gift lokhami maningmana, nawui workshop chieina Christmas, New Year program li shichinkhavai khami ko chi phap matāmilu. Secondly, nathumli yaomida khalei chi church na, Christmas committee na leikashi, Jesu Khristawui ringkaphāwui vang gift khami ko kaji hi tharmikhangaina. Chieina ngasoda ara rāda khalei 25th ma 24 midnight lila ishi program semhaida lei, katongkhana, khararnaosing katongkhana rākāmilu, program semkahai chi khamathā thā kachungkha semhaida lei ko, chi saikorana pung 7 makhaili haophokra, yang pung 7 makhaili haophok mathang mathang eina ithum pung 12 eina da program singvākhavai sāra, saikorana rākāmilu chi kahāng eina ngasoda 25th thangon hila, chi thangon chi ithum huida peokida carol la zathaokida program hi thakda mahaophokmara, pung 3li haophokra, pung 3li haophokda chiwui eina pangshonda sāvāmanlaga Christmas feast, ringphā kahai Christmas ringphā phazat ishi church kala Christmas committee na ngarānmida leiya. Chieina saikorana chi khipākha mashoila, marākāmda khalei, mashārangda khalei saikoralila paomilaga ithum ringphā kahaiya phazat chi ngarumlāksa. Chi thanghonla ithum program ayung teiteiteina rānhaida leiya. Ithumli program li shuruk khuimikida mapung phāmida khalei apong teiteina ngarānlākhaida lei ko, saikorana rākāmilu kaji hi hāngkhangaina. Chieina ngasoda 26 thangon hila ishi Phungyar Baptist Church Youth Society na musical night da leilei, chang. Ngayāshong, ngayā pung 6:30 eina haophokra. Ithum youths bingna ithumli Varewui pao hākashok hila laa eina ngasoda, chang, hithāda program semhaida lei ko, musical nights da. Chieina saikorana chi samyāla, kha katom eina ngasoda seihā kasā eina ithum rākāmiserlu, sokhami atam sāsa kaji latluida nathumli hānghaina. Ningshi. Prohona sāmikahai zimiksho chi ajana ithumna chili ringphāda mathānsa. Jishuna kathili painai sāhailaga ringluishit kahaiya ringkalui ngathor, khararnao san saikora kathara shimli chanrairai eina manglā kathai rikachang chi chiwuikhavai rāzangkahai nathum saikorali sokhamiya ngathor atam pung ngasāserranu. Arui ithumwui program hi haophok khavai sāsa. Haokaphok laali KL number 226 hi ithum sāngarumra. Kala haophok seihā hi ithumwui Yaohom Chonmei Huira Seth Rukuina sāmira. Chiwui chili ithumwui pastor wui atam leira. Ara ithumna haophok khavai, yarui saikorana yakshen nganingkalaga, KL number 226 chi hi Varena thānmiranu. Yaruina pamsei. Seihā sāsa. Horkahai masāla, nothākahaila masāla, ngareithuikahaila mangavāla, ithumli zimiksho 357 Prohona nangnao rāmikahai chiwui vang ningshilāk haira. Ithumna zatda khalei shongza hili Varivarana leishimida, kum hiwui Sunday khorumkhavai, nawui shimli kazipkhavai, 51 khuirākhami atam hili, nawui pheizingli pamkhangasak chiwui vangla, nali ningshishihai, masot saikora nawuina. Nana mikahaiya Sunday 51 chi, zimiksho 357 chi, ithumna kathāda ringhairakhala, Prohona na thei, rumshanmilu. Vātda khaleiya zimiksho chiko, Sunday akha, thuikahai chila shānyanglaga, Varivara mangā chiliva phāmeida ringshapa mi ngasākhavai, chikathā sokhami mayākakhuiya, kala chikathā tuilep kakhuiya, kala mataimeikhada nawui atamli, nawui apamli kazipda leilaga, ningkachāng saikora nothailaga, nali yangkakā chi manga eina, nawui khangarān chi ungshungda, nawui sokhami chi mayākhuida, hankahunga atam kala mapung kaphā khokharum sākhavai chi hi ithumli kazip khangasaka Proho Jishu nali yangkakāna. Khokharum hi nana haophok khamina. Khokharum hi nana rungzangmira. Khokharum hi nana kupsangmira. Sākida khalei saikorali nana ngarānpingmi kahai thāda, hapkhano kapai saikora chili nawui tharkhamatenga pangshap china tuksingmihaowa da, rinsit, ngarakzak, horzak, tazak, tarak, tacham eina sāshok kashap ithumwuili makhalei chiwui vang eina, sāmi kashapa Proho Jishu ming chili seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli rāzangkahai iramnao saikorali, Hallelujah! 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 Ningshinai, ishiwui khokharum hili rāzangmi kahai saikorali Varivarāwui sokhami tārormiranu. Aja seihā sākhavai maram kathum leidalei. Ithum seihā sārumsa. Varivarāli masotmingai, thuikahai haptāli ngaronda Monday eina thuilaga Friday rāshungda kathara shakzat ishi church li khuikāhaowa. Kala lunghar eina Sirarakhong members khanila shakzāda jang, chizang katharuk da December kachāng apeiram hili kathara shakzat ishi church li tharuk khuikā chiwui vang Varivarāli ningshi. Hili aja shakzākahaibing, achonthang shakzākahaibing kasāda ina kasā hi yangkha jang, chi Varivarāli ningshi. Athum tuingashit khuikahai Khristawui shimkhur semkāra kaji chi kachangkhat shitsang jaowa. Varena somiranu. Shakzākahaibingna ningshida, Varivarāli ningshida church li azak eina chitheilei kho. Saikorali ningshiya, Varivarāna somiranu. Shimkhur semkākida khalei preikhar ibingwui vang seihā sāmira. Kala achonthang cham kashuirak eina kānthuikahai ayi Ningchungla Singkhaiwui shimkhurwui vangla seihā sāmisa. Kala Christmas atam hili ishi church members Varivarāna mayāmiakha kathi kasārla, ara mashoklākla, chingri ri, tāphi eina Christmas kakhalat leilāk eina mayonkhui khavai ithum Varivarāli sokhami pora, kala khanang kazāda khaleibing vangla ithum seihā sāmira. Ithum saikora kui mashun zangda seihā sāsa. Reikhamataiya, sokhamiya, lukhamashan leikashi makhavāta Kasā Akhava Varivarā, aja ngathor ithum avavali Varivarā nana somida, nawui kathara shim hili thanrāmilaga, Proho nali masotla, ningkashila, khami eina ngasoda, Proho, apong khani kathumwui vang Varivarā nali ngakaoda seihā sāda lei. Varivarā nali ningshi, nali masotmi. Kachiwui vang khala jiakha thuikahai haptāli ishi church members phangā, shimkhur phangāli kathara shakzat, nawui sokhamiwui lungli, leikashiwui lungli, lumashan khamiwui lungli khuikā khangasakwui vang ningshi. Proho, nana samyang ngareimihaoda, shimkhurnala ningtonglāk eina mayāmida, church nala mayāmida, Proho, kathara shakzat khuikahaiya preighar phangāwui tungli Varivarā nawui ngakhei khangkhai kazingramwui sokhami chi tāshungmilu. Athum nawui leikashi, Khristawui leikashi tharkhamatheng, lukhamashan, mazapkahai, avava ngasāda chili pheisin sālaga ringchingra da tuingashit sākahaina. Proho nana somida, Khristawui leikashi chili ngashangrumda, rarsangrumda, reisangrumda, nawui vang mapung kaphā kashunglāk kahai preighar ngasāngasakmilu. Athumwui eina shimkhur athei asā ngasotnao khami shima, nawui khamathā kachungkha shakui tamkhuiranu. Nawui vang kashunglāk kahaiya shākhi khamiya preighar ngasāngasakmilu. Kathem thangkhameila kachungkha ngarumsangmilu. Nao einala Varivarā nana somida, nao nganao katheiya preighar ngasāngasakmilu. Mirinli kachot kachāng ngaphang sālala, kasik kasā ngaphang sālala, khayuiya preighar ngasāda nganingshing eina Khristali maikā ngasaka preighar ngasāngasakmilu, kasomilu. Nali ningshida masotmi. Eina ngasoda Varivarā, thuikahai haptali kashuirak eina nali katheiya, nali ningkashaiva kachihānva ayi chung zingkhaili, zingkum 83 raok kathuiwui sokhami mirin samphang ngasaklaga Proho nana hi phāmeira da ali nana hokhuihaira. Nawui ngalemli a rāpamhaira. Chiwui vang ithum ningshi. Kala ana okthuida leilakha, kaphā khayā kachungkha Khristawui mai yangda sāmikahai vāmikahai chiwui vangla ningshi. Naongalāva akha sāda, preiva akha sāda, ava akha sāda, ayi akha sāda, ana sākashap nana somikahai lungli sāmikahai vāmikahai saikora chiwui vang ningshiko. Haimikahai awui khamathā pheichon shākhi chi ara awui naongarā, ara azābingna, shimkhurna, ramnaona, ali katheibingna yunshap khavai Varivarā nana ngachonmilu. Kala hen ngasoda shimkhur ngasotnao athei asālila phaningkhui ngasakmilu. Ithumwui mirin hiva kashikha okathui hili awon thāda rākhonna. Chieina ithum ringda leilakha, ithum nali yangkāda, Khristali zangda, Khristawui vang kharinga mipharā avava ngasārali kaji phaningkakhui, machukkakhui atamla ngasāngasakmilu. Shimkhur chara tāda aruila malung ringda lei, Proho nana mitmilu. Khristawui chingri kahai chi tāshungmida, kala Khristana ngarummida lei kaji chi theida ninglum turhairanu. Eina ngasoda Varivarā, Christmas atam hitharan Proho, nali ithum saikorana ningkashi eina, Proho nawui leikashi kayākha hakmahā khala kaji ithum phaningkhuilaga nali masotmi. Nawui leikashi tonglāka. Nawui akhamang kaji naomayara Jishu Khristali chihorāda ithumli ngatangkhui khavai, nana sāmikahai vāmikahai saikora chi ithum thuklāk eina machukkhuida, nali ningkashi eina ithum Christmas hi kakhalat leilāk eina mayonkei somilu. Ringkaphā Christmas wui nitrei atam hili, Proho khanang kazāda khalei church members, ishi church li ngarumsak khalei, khikhiwui eina rākakā kachungkha lei, chiwui vang ningshi. Shimkhurwui lungli khanang kazāda khalei Proho saikorali, nawui lukhamashan, nawui leikashi sokhami tāshungmilu. Ithumna mipha avāvawui ming masingsālala nana katheina. Khanong khareiya Proho Jishu, nawui kharai pāng chi tangdamida raimilu. Nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Kala khanang kazāda khalei, battling huilaga pamda khalei saikoralila nana ngarummida lei kaji chi theida ninglum turhairanu. Kala kachot kachāng kharida krush chi phungshap khavaila pangshap milu. Proho, Christmas ungzang khavai, kachithāda shimkhur tāchamda ramai ungzang haira. Proho ningshi. Kha aruila ungkida khalei, kharam zatda khalei saikoralila Varivara nana chingri vari thanung thanvā sāmilu, nana ngachonmilu. Christmas hi Proho ithum ringphālāk eina, kakhalat leilāk eina, nali maikāngasakta ithum mayonrumki. Varivara nana somilu da saikora hi ithumwui vang krush tungli thimihailaga ringlui kahaiya, ringchingda khaleiya, chingri kahaiya wungnao Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ara Bible kapā hi Kurumla Paomuchon Keishangna atam rākhuimiranu. Arui ngathorwui Bible text akhum khanina pāngarumsa. Khare sāda John kapi kasang 3, tuichā 16. John chapter 3, verse 16. Khikhalajila Varena apuk apakvali leishina kahaiwui vang awui naoho naotong chi mi. Khikhalajila ali shitkasanga mi kachiva kashimān mavaila katang makhavai kharing samphangra. Kakhaneli, Khare John akhum 3, tuichā 16. 1 John chapter 3, verse 16. Chithāda sāda leikashi hi khikhala da chiwui eina ithumna theikhuipai. Khristana ithumwui vang amanglā chihomi, chiwui vang eina avānaobingwui vang ithumnala manglā chihomi phalungki kajina. Hi kharinga thara tuina. Ara matuimina awui atam khuipai khavai, Hanphutlali, KL number 456 ithum sāngarumsa. Kala chiwui ngathorwui matuimi ithumwui khayāshi paiya, Reverend Zaklei Kaping, Pastor na awui atam khuimira. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga, KL number 456 hi sāngarumsa. Pamhaosei. Seihā sāsei. Tharkhamatheng, tharkhamatheng, tharkhamatheng. Sokhamiya, leikashiya, Kasā Akhava Varivara. Ithumli nawui sokhami thangthang samphang khangasak, lukhamashan leikashi china kharuimida, aja ngathorla nawui kathara shim hili rāzangda, nali khorumkhavai, nawui kharing kathara tui nganāngarumkhavai, thānrākhami, sokhami samphang ngasakda khalei vang ningshi. Khangazana morei kaphunga ina nawui kharing kathara tui hi, nawui leikashiwui tui hi, nana matuingasak khangaiwui athishurda matuishapkhavai ili pangshap milu. Naming tekmateivairanu. Ithum saikoralila nganākhui kashapwui khanā phonmilu. Phaptā kashapwui ning thangmetsang kala nawui tui khuisangda, kharui kazā kashapwui wuklungla sangmida, ithumwui mirinli nawui kharing kathara tuili pheisin sāda ringkei, rātamchitheimilu. Manglā Kathara Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ina athang chithākahai leira, ishi masāngranglaga shakzākahai preikharā chikadra. Nganingkāngai, nganingkā, maningkāngai, maningkā kajila, nganingkā miyo jo. Doctor Sojan Rumthao, apreiva Mercy Rumthao. Thākadra ko, kashin nganingkā miyo kira, thāda. Athang seihā kasā china nir zangkahai ko. Jo, i yon hen jo. Ningshinai. Christmas sāthuda, ishi kashap eina tangda, Advent Christmas wui theme, hapta tāwui ithum nganāngarumrā kahaina. First Sunday of Advent wui chi ithum hope kachihān. Khrista hi ithumwui chihān khavaiana. Kaji Colossians 1:27, 1 Timothy 1:1 and 2. Chili kateo hangheolaga kashaina Sunday kakhaneli ithum machukko. Khristali chihānlaga shitkasang eina okathui mirin. Chihānsi eina. Matheilala, Khristawui sāshap pangshap chi theilaga kharing mirin. Ungshunglākra da kharing mirin. Ithumva kachihān khaleiya miyurna, miphāvavana, Khristawui manga eina. Ji. Kakhane Sunday, second Sunday of Advent chili ithum chingri kahai. Khrista chingri kahaina ithumli mikahai, awui chingri kahai, samphang kahai kho ithumna. Okathuina khami chingri kahai chi maningmakho. Raikhon raikhak kayākha leisālala, kachot kachāng kayākha maphangsālala, ithum Khristawui tāphi kahai, chingri kahai chi leikho, Khristali zanghaoda. Ana mayonmikho, Manglā Kathara china ithumli chikathāthā chingri kahai wuklung eina kashok, wuklungli khalei Khristawui chingri kahai chi ithum leikho. Kachi ithum machukngarumkho. Kala Khrista hi chingri kahaiya wungnaona. Kachi chi. Achonthang Sunday kakathum, third Sunday of Advent li ithum khamathān ringkaphā. Paulna Varivarāwui sokhami, paokaphā mayāda, ana theikhui kahai khamathān chi manglāna kasakmida, Varivarāwui tuili ithumli kaso kahai. Atam kachida ringphālu. Hi Varivarāwui, Khristawui lungli Varivarāwui ningkachāng chikho mathānlu. Katung kakā kayākha maphangsālala mathānlu. Ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, kachot kachāng atamlila mathānlu. Philippians 4:4 lila ana latluida hānga. Phatop shim eina mathānlu, mathān kachangkhatlu. Khristawui manga eina, Khristali kazangwui manga eina mathānpai. Chi. Aja fourth Sunday of Advent wui theme leikashi. Varivarāwui leikashi. Bible pāmivana, ishi choir director na mathālāk eina pāmira, ningshiya. Verse khani pāya. John Gospel wui eina, John 3:16, ithumna theiser kaji verse na. Kala 1 John 3:16 wui eina pāya. Ani commentary no. Yang. Khanini china ngasunkhuilaga ithumli thukmeida phaptāngasā jong. Khikhala jila, Varena okathui apuk apakwui hi leishina haoda awui naoho naotong chi mi. Akhamang kaji nao chi mi. Nao chili shitkasanga mi saikora katang mavaila kharing samphangra. Chikho, John 3:16. Ithum theiser. Kachungana hili ngahānsi je, pāshapla ningphun eina. 1 John 3:16. Chili John, Gospel kakapiya John papama, Jishu Khristali leikashiya nailāk eina otram khangatha. Ana asarlam kakapina, rarhaira, 1 John kakapi tharan. John 3:16, 1 John 3:16 li. Chithāda sāda leikashi hi khikhala da chiwui eina ithumna theikhuipai. Varivarāwui leikashi rāda theikhuipai. Khristana ithumwui vang amanglā chihomi. Chiwui vang eina avānaobingwui vang ithumnala manglā chihomi phalungki kajina. Chidalei de. Khristawui leikashi, Varivarāwui leikashi samphang kahai, mazap kahai ithumbing, ivānao izarawui vang ithum Khristana amanglā chihokhami chithāda chihomida jidalei de. Chihomi phalungki kajina. Phalungki kajina zangkho must. Varivarāwui leikashi ningtonglāka, mapung phāi. Romans 5:8. li thāda hānga. Kha Varena ithumli kayākha leishikhala kaji hi ithumli thāda theikhuipai kaje, ithumna morei phungda leilakha Khristana ithumwui vang thimi. Yo. Ithum morei phungphungda leilakha, nguinguida leilakha, ithumli pheomida, pheomikada, ngatangkhuikada, sāmathākhuika, mashungkhuimika da ithumwui vang krush tungli thimi. Manglā chihomi. Varivarāwui leikashi hiva achon thang phangā thang ngaronlaga, chili pheisin sālaga, tuingashit khuiko, preigaharbing chi. Ishiwui sound hi teokha nge nge jidalei yang, kathā haira. Chira khuishok haosha, akha singhaosha. Khanganā maringphāmei. Teokha chi sāmihaolu. Varivarāwui leikashi. Varivarāwui leikashi haiva chikat khamiwui leikashina. Khalattawui vang maphaningmana. I hi priority maleimada. Varivarāva sacrificial love, unconditional love. Khikha maparai makho. Nana hithākha i leishira majimada Varivarāva, I love you. Iva leishi jino. Iva pheomishonra jino. Nana sārākahai vārākahai kayākha leisāli pheomishonra. Kala awui leikashiva katang mavaimana. Eternal. Mikumo ithumwui leikashiva parda jong, nana hithākha leishira. Ara sānai, maleishira, maji. Ithum mikumowui okathuiwui leikashi chithākho. Varivarā, naomayara Varivarā, Manglā Kathara Varivarā. Yang, wui leikashi chi chino. Achāwui eina china Varivarāwui leikashi hi. Avāva Varivarā, Manglā Kathara Varivarā, naomayara Varivarāwui asak avāt no. Ngarumsak, ashi kathum ngarumsakwui asak avāt chi arui leikashi china. Ithumna leikashi chieina phaptāmeikhavai. Shāchingaira, Greek tuili va mati eina express sāpai kho. Hithābingna langdalei sangdalei jao. Kha mainly mati shichin kho. Eros, jiakha romantic love. Eros hiva preikhar, mayarngarāwui mik tāzangrokka leikashi ji kho. Tang. Chi zang. Storge. Storge, family, shimkhur, avā avā naongarā, tang chi naongarāwui leikashi. Ire hānglu jiakha hiva, yur, iyurli leikashi, ishi shannaoli leikashi. Chila zanghaino, family. Ya? Iram, iyur, kajiwui. Chieina phileo, jiakha ngasotnao ngaseng sengrala leishimei khangarok leida jang, ngasotnaowui leikashi. China. Arui khamate hina agape love, Varivarāwui leikashi. Chi kho. Chieina arui hānghai kathum chi. Eros, mayarngarāwui preikharwui leishi khangarok, shimkhurwui leishi khangarok, storge, phileo ngasotnao leishi khangarok, leikashi. Chili Varivarāwui agape love hina foundation masāakha, china shimphung mangasāakha, chili angayung masākhuiakha, kathum chi mapung maphāpai makho. Chi ithum phaptāri jina. Chi ithumli ngarurik kahaina, Varivarāna awui kharing kathara tuili ithumli thang kachida remind sāda khaleina. Kala chi Jishu Khristana ithumli sāchithei kahaina. Varivarāwui naomayara Proho Jishu Khristana. Chieina ithumwui khangashik, ithumwui khangashang, ithumwui khamashit, kachivali Varivarāwui leikashi, agape love, chili pheisin sāphalungra. Chili masākha ithum mapung maphāmara. Ithum Vareshibingli rinsidaida ithumli tamchitheikahai ho. Varivarāna awui kharing kathara tuili. Chieina ithumva Khristawui thikashura, Khristawui manga eina Varivarāwui naongarā avava ngasāhaokida, Varivarāwui leikashiwui, awui asak avat chiwui athishurda okthuiki kajina, ringki kajina. Chieina Christmas atam hiliva ithum hi thuklāk eina phaningkakhui, machukkakhui atam ngasāki kajina. Varivarāna kayākha kashungda ithumli leishini, kayākha chikatni. Jishu Khristana voluntarily kazingramwui wungpamkhong horhailaga, awungawui awunga, Varivarā, naomayara, mikumo sāda rāokthui khami, incarnation. Kapai maningda, phaningra. Na i kashānga khangam kharei akha ngasāsālaga, ichamchamlāk kahaiya rao akha sāda okthuishitki kaji chi kayākha chikatni. Varivarā kayākha leishi. Varivarāna kaphaning, Avāva Varivarāna kaphaning, ningkachāng ungshung khangasak Jishuna sāchithei ko. Khami chi, chikat khami chi, nawui vang, iwui vang. Khristana ithumli tamchitheida khaleina, ringchitheida khaleina, kasoida khaleina. I thāda, iwui leikashi thāda leishilu. Chieina thang hānghaira, ishiwui Christmas chairman na, Christmas atam hiva leikashi eina khami, saikhalam eina khami atamna. Khristawui mai yangda ithum miki kajina. Gift nao mirala, thāda okathui zatkhanāna da makhuipaimana. Kha nali Varivarāna somikahai, nana leikashi mazapkahai chi, Varivarāwui saikhalam samphangkahai chi, sokhami kachungkha samphangkahai china ningkashi eina Khristawui mai yangda, Varivarāwui leikashi china nali motivate kasā, kasat khami, mikhangai, ngachonkhangai, ngahānkhangai, khami jiakha ot khami mangla maningna. Nawui atam khami, nganā khami, theikhami, ngahānkhami, yaothui khavā, katom khami, seihā sākhami, khamina chi. Ithum machuksa, kathāda leiri do. Jishu Khristana mathālāk eina Philippians li Paulna record sāhaida lei ko. Philippians 2 wui 1 to 11 chi ithumna kapā chitharan, Paulna kahāng, na Khristali kazangwui vang, Khristali zangkahaiwui vang, Khrista thāda okthuilu, Khristawui leikashi chi, ngahuiri kahai, khamashung khangarong acham aram chi nawui ngasālu, chi asak avat eina ringlu. Khristava ilāka machimana. Awui vang maphaningmana, miwui vang phaningmiya. Ina hi paraphrase sāda leina, ya? Khrista thāda okthuilu. Nathum Vareshi sākahai Philippians bingli kahāng, kha ithum saikora hāngda leina. Na kashungmeiya, na phāmeiya, na mataimeiya machialu. Kha Khrista thāda ngahuiri eina, awui sitkhamui ngahuiri kahai, Varivarāli hamsanglaga kharing mirin chi nawuili ringlu, nathum chithāda ringrumroko, ringrumlo. Khayāshingroklo. Akhana akhali phaningmilu. Khristana awui wungpamkhong horhaida, rao akha sāda, rao okthui. Mikumo akha sāda rāokthui Varivara, awungawui awunga, awui pam chi horhailaga nali ili ngatangkhui khavai, mikumo morei kaphunga ithumli ngatangkhui khavai, chipeewui pāng eina pangshap eina ngatangkhui khavai a rāokthui. Awui ngapham mangapaimana a. Kha Avāva Varivarali hamsanglaga, Avāva Varivarawui mission chi ungshung khavai a mikumo akha sāda ichamchamlāk eina rāokthui. Sheba rāsai, rao akha sāda. Kathi eina tangda thimiya jida. Khristungli thinlobing mayāmmana, kachot kachāng phungki kaji. Chieina mayāmmana. Ana thimida mission chi accomplish rākupsangmi, chiwui vang Varivarana ali ningyāng haoda, chuimeikap kaji ngaphamli khāngkahai. Miyur saikorana ali khorumra jida. Atam rāra da, Jishu Khristali ali arui shitsangda khaleila, mashitsangda khaleibingla, thangkha mathangkha Jishuli khukthilaga khorummi jida. Chuimeikap kaji ngapham chi khāngkāmi kahai ithumli, chithāda chiyākha kashungda Jishuna chikatlaga, nali ili Avāva Varivarawui kaso kahai chili hamsanglaga, ithumli sāchitheida yo. Sālu jina, ara chithā khamei sālu jino, nali ili. Chieina ithum Vareshina jiakha, ithum saikora Vareshina. Khristawui thikashurana jiakha, ithum Varivarawui sāngasak khangai, Jishuna tamchithei kahai. Varivarana hi sālu vālu jikahai. Khristana sālu vālu kaji chi, ithumwui vanga china first priority ko. Mamalaisa. First priority chi ko. Preigaharwui relationship khangashangli akha ko preigahar mamalaimilu. Chiwui athishurda preigahar khayāshi khangarokwui lungli ringrumki kajina. Ithum Tangkhulwui society li preigahar makachāwui vang eina Varivarana kakahao, Khristana kaso kahai preigaharva akha ko. Preiva gaharali akhavā sāngasaklu, khayāshilu, katomlu. Gahara, na preiva, nawui asā ko. Tang ara, asā kha jor ni ma. Chieina, nali sheba sāra da preivali sheba sālu. Lungtir eina, na phasā manglā ningyāng tongtingda Khristana church wui vang chikat khami chithāda chikatmilaga okthuilu. Preivali lungtir eina nganaolu jida. Kha ithum sārar thuda chungkha kuikakazā phangda khaleina. Ithum Vareshina da shimkhur hi important sāko, preigahar naongarā hi jang. Preigahar hi malungkhung eina Jishu Khristana kakahao Varivarana semkāmi kahai athishurda, Varivarawui kakahao chi, chiwui athishurda ringshi je. Ithum aja hithāda leila, iwui theikakhuili maleimara ko. Chiwui vang aja hithāda ina repeat sālu jino, preigahar, preigahar. Mataimeikhap eina gaharangarāli hāngngaio. Ithum gaharangarābing shamna jida. Shamna ithum rakhali leikashira express masāthei, machitheilu de yong. Shanaobingwui ning phaptākhuike, chimno. Shamna da jang. Amra khareva, sokmi mashankhuithu yang. Ina hi emphasize kasā hi maram lei ko. Nathum shakazā mang kham arui arui ithum preighar sālaga ringda khalei. Zingkum kayākha preighar sāhaira, ini preigharni 41 years, aya preihaina. Zingkum 40 tākha, chiya ini ningshangra. Kharela hāngngaira ini arui adjust sāshon ho. Kha ina thang chida, ina Varivarali poda khalei. Ya, ipreivali. Thāda, atam chida. Khristawui leikashi chithāda, ili Khristana leishikhami chithāda leishishapkhavai ili khangachonwui porā kho, saktei kazata. Sāpa kho. Kha aja rāshungda ili Khristawui lukhamashan leikashi manga eina ringrumda lei kho. Mashanrumda lei kho, chiwui ningshi. Chieina ringlakha, kahar ngarāna preiva ngarāli lumtira eina sālu. Lumtira eina ningmachānlāk eina, na preivali ningmachān phungra. Chi zangser kahaina. Lumtira eina sālu. Khristana ithumli lumtira eina kasā chithāda. Solution chi, chi kahaka lei kho. Iwui experience na. Mashoimana. Varivarana ngashitmi kahai chi mashoimana. Ina chi hāngngai chino. Chithākha shimkhur chi naongarā rāra, naoda, Varivarana somida, naongarābingna shukhui ngarānao. Chieina Varivarana saklāk eina awui kharing kathara tuili, Khrista eina church wui khangashik chiwui chi ngaheolaga, preigaharwui kathāda ngashanra kaji chi tamchithei kahaino, ithum chi sakta hui jidalei. Paida makhuisa. Bible hi ithumna apam akhali pāra, apam akhali ana commentary sāmi kho, kakhalat chi practical sālāk eina ithumli tamchitheimi, rinsi eina. Chieina atam hili ina ishiwui slide chitheimida lei naomayara. Naochanna kapmiro. I pāra, Bible verse 15 pāra jina, verses. Varivarawui leikashi hi practically kathāda ithumwui mirinli ringphungra kaji, First John wui 4:7 to 21 chi, chili tamchitheida. Hili ithumna phap matākharar, khipākha maleisāmara. Kha ithum pāngarumsa. Varivara hiva leikashina. Chithāda. Kala Varivara leikashi ngasāhaokida, Khristawui manga eina awui naongarā sākahai ithum saikora leishingarok phungra. Iko. Leishingarok phungra. Agape love shikhang. Verse 7 chieina pāphoka. Leikashibing, ithum akha eina akha leishingaroksa. John na kapi ho. John hi Khristali ngavaplāk eina, nganailāk eina otram khangatha. Hitharan atamli a mirar zanghaina. Leishingaroksa, leikashibing ithum. Kaje leikashi hi Varewui eina kharāna. Leishi kathā mi chi Varewui naona. Chithāda ho. Ithum personally internalize sāsa. Varivarawui kharing kathara tui pāmamanda. Leishi kathā mi hi, mi chi Varewui naona. Chiko. Maleishi kathā, a chiya Vareli matheimana. Kaje Vare hi leikashina. Varena awui leikashi ithumli hithāda chithei. Thāda pākahai chi repeat sāluida chang. Awui naoho naoto chihorāda, awui manga eina ithumli kahui samphang khavai sāi. Leikashi kaho chi hithāi. Ithumna Vareli leishi khare maningmana. Kha ana ithumli leishida ithumwui morei pheomi khavaiwui vang maseimi khavai anaomayarali chihorāmi. Maseimi, chikha phukhami yang, chikhang. Leikashibing, Varena ithumli hiyākha leishiakha ithum akha eina akha leishingarok phalungra. Leishingarok phalungra li. Chithāda ko. Chili must ko, option mamim ko. Verse 11 chi. Vareli khipānakha mik eina matheiranga. Kha ithum akha eina akha leishingarok akha, Vare ithumwuili lei. Kala awui leikashi chi ithumwuili pongngasaka, mapung phāngasaka. Ithum Varewuili leihaoda a ithumwuili lei kaji ithumna theishingkhuihaira. A kharatu experience eina kahāng chang Johnna chi. Khikhalajila awui manglā ithumli mihaira. Vareshi Khristali zangkahai ithumbingla Manglā Kathara ithumwui wuklungli pammihaowa, mayāmluimana. Johnna arui hāngda khalei, shākhi mida khalei, Manglā Kathara, Varivara china ali kasat milaga ana shākhi mida khalei de. Ithum mang maningluimana, Manglā Katharawui pangshap eina arui ina nathumwui mangāli nganingda khaleina. Hi Varivarawui lukhamashan ko. Iwui maning ko. Verse 14, chiwui vang eina, okathuiwui huikhame sākhavai Varena anaomayara mihaira kaji hi ithumna mik eina theida mi kachivali kahāngna, awui personal experience. Jishu Khrista hi, awui Proho hi, ana otram khangatha hi, Varivarana okathui huikhuikhavai chihora, i awui otram ngathaya, i theiya. I theishingkhuilaga, i shākhi mida khalei ko. China. Jishu hi Varewui naona da hāngkaphāda, a chili Vare lei. Kala Vareli a lei. Chida de. I Khristawuina. Ithum avava hāngphok china. Ithum ima khalatta, i Khristawui thikashurana. I Khristawui vang ringra. I Khristawui mai yanglaga nali sākhami ko, nali phap tāngasakki kajina. Ina sākhamina majilākmara. Khristawui manga eina i hi sākashapna. I laa sākatheina. I mirin chonkhangaina. I mikhangai hi Khristawui manga einana. I ngathor tak tak church li fasting yaolāk kasā Khristawui manga eina ko. Mikumola yang, i jizālāk tu jang. Kha Khrista, Proho Jishu Khrista hi Varewui naona da hāngkaphat. Ithum chi mamalaisa. Ithum Khristawui ko. Chieina, verse 16 chili. Chieina, Varena ithumli leikashi khalei chi ithum khalattana thei kala shitsanga. Ya, repeat sāra, emphasis mira. Awui personal experience, awui testimony jang. Pinglāk eina mira. Vare leikashina. Dei ho. Vare leikashina. Leikashili khalei a chi Vareli lei. Kala Varena ali lei. Varivarawui leikashi chi, chili nana sakta khuiakha ringda leiakha Varena, Vare leida khaleina, Varivarana nali ngachonkamina. Aja haokaphok lāngda jang, maleikashi a chiva Varewui nao maningmana jiva. China. 17, bichar zimiksholi ning nganungmei khavai ithumwui lungli leikashi chi pongngasaka, kala chi ithumna samphangra. Khikhalajila okathuili ithumwui mirin hi Khristawui thāpapama, Christ likeness. Vareshi, ithumva bichar pamli kānganingsāla, mavareshila. Kha ithum Vareshibingva Christ likeness, Khristawui leikashi chili pheisin sālaga ringhaokida, ithum bichar pamlila kānganingshapra. Jide. Ithum Vareshina jilaga arui Khristawui leikashi, Varivarawui leikashi chili pheisin sālaga Varivarali otram mangathākha, maringakha, ithum bichar sāhaora da ithumwui maningla, hiyākha tharda tamchitheida, nawui iwui kharing kharakli Khristawui mai yanglaga, Khristawui mai yanglaga kharing chiva, Khristawui leikashi chili pheisin sālaga kharingna. Atam kachida, pung kachida. Yang? China. Leikashili khangachee maleimana. Kakashung leikashina khangachee shimānngasaka. Chiwui vang eina ngachee kazābing hi leikashi makakashungna, kaje khangachee hili khayon ot lei. Ithum Khristawui leikashi, Manglā Katharana nali ngarumkhami, ngayurkhami chi theilaga Khristawui leikashi chili ringhaiakha ithum hi ngachee leida. Khipāli ngachee leida. Ning tāphuphaira, tāphihaira maningmara. Kha ithum ngacheehaoda. Ya, i meifa vāhaoda. Ya, i pastor li ringphāngasakra. Ngachi. I gari sheba sā makashungra. Chipāna yaoshidra. Kha riki chipāva, khikha khangachee, chukkhari maleikhavai, Khristali hamsanglaga, ana sāngasakngai, awui leikashi chithāda, na leishiakha, nawui ot kasā khavā kachivali, ngaso kapam, ngayur kapam, nana khangashit kasā khavā kachivali, Khristawui mayarda, Khristawui leikashi chili pheisin sālaga ringhaiakha, na ngacheekhavai maleisā. Na khamashung khangarong tui matuingaira. Na ning theihaora. Na mili masakkharakmara. Khristali yanglaga ringki kajina. Mina theira jidra. Mai marakhali, nana khamashung sārala mina, kaji rāra jidra. Makapian yang. Khristali masā. Khristali shaosak jingdai. Nima, kachithāla, Khristana chingri kahai, ning tāphi kahai chithāda, Paulna ning tāphi kahai chithāda, sākhangatha kachungkhana ning tāphi eina, Varivarana sāngasakngai sākashap chithāda, ithumwuili jiakha, aruila, fresh sāngaida, awui lam pedigree chi preikhar chi. Phaningvāya 125 years ago, iram kathā leisāda. Tangmangting kahai, ramsāna pemninghai, khungrang rokraga leikasā chili, ani ngachee. Chi hāngno, ani Khristali leishihaokada, ani sākhangai chi sāda. Aja ithum hithāda lei hi. Awui pedigree chi preikhar. Varivarawui leikashi, Khristawui leikashi chi mazaphaoda, ani khanina shākhi khami chiwui vang na i hithāda khalei kho. Aja Varivarana ithumli Christmas atam hilila chithāda, awui leikashi chi theishingkhuilaga churāthishurda ringkhavai, shākhi mikhavai, ithumli kasirda khalei kho aja kathor hi. Ithum mangacheepai. Mangacheepai. Khristawui manga eina ithum Varivarawui naomayara, naongalāva kasirna. Verse 19 chi pāsa. Varena leishi kharewui vang ithumna leikashina. God is the author of love. Awuili kharena. Achāwui eina. Avāva Varivara, Naomayara Varivarawui ot kasāli leikashi, leikashi china pangshap. Ithumwui pangshapna. Chieina operate sāyo. Verse 20. Kachikathāna i Vareli leishi jilaga avānaoli yangkharingakha a kakapikna. Kaja ana mik eina kathei, achinali maleishiakha mik eina makathei, Vareli maleishirarmara. Practical masānamara. I Vareshina, i Vareshina ji. Laga mili maleishithei. Ila zangdalei kho. Mili yangningkahai i experience sā kho. Matui phāphākahai lei kho. Aja ngathor ithum ning teisa. Mili bichar masālāksa. Kha Khristali yangkālaga i khalatta bichar sāsa. Ithumva Khristali mayangkā mili lāklāk bichar sālei di yang. Ila chik chi sāhaino. Kachangkhat Vareshinao, Khristawui manga eina Varivarawui naongarā ithum leishiphalungra. Jina. Kaje, Varivarana semkahai, awui zakyui khuida semkahai, ithum akha eina akha maleishingarokakha, ina maleishiakha, i Vareshina kaji chiva, arui Bible na hāngda khalei yang, Varivarawui tuina hāngda khalei, chi kapikda ringna. Verse 21, naomeithui chi verse. Chieina Khristana hithāda kahāngna. Vareli leikashiya china avānaolila leishi phalungra. Tuide. I Vareshina. I Khristawui thikashurana jiakha leishi phalungra jidalei ko. Option katei maleimana ko. Varivarāwui leikashi. Ara, ngahānkhangai pa. Ithum Vareshi sāsāda kha, khipā graduate sāda leikashi eina. Graduate masāmana, khisāda primary tamdalei, nursery, ya? Nima, khisāda BA tamdalei. Manglārin chithā ko. Matric, nima high school, ya? Kha ithum mathirangda kahaina tangda, ithum Khrista thāda ringki kajina. Khristali yangkālaga, Khristawui leikashi, awui khamashung khangarong, tharkhamatheng, chili ngaheolaga, i kathāli, i preivāli mayangla, i kharavāli mayangla, Khristali yangki kajina. Atam kachida nali Manglā Katharana nali thānmi yurmida leida, tamchitheida leida. Mamalaisa. Izar ivānaoli maleishithei do. Naongarāli maleishi do. Gaharali maleishi do, preivali maleishi kachangkhat do. Ngasotnaoli, khongnainaoli maleishi do. Matailāk kahaina ithum hi, chichā khalatta examine sā jikahaina. Porikha sā jikahaina. Ngahānkāsi. Chichāna katheina. I maleishithei do mili. Mamingai do. I mori stingy sā ji okli oko. I mamingai, leilala mamingai. Leishiya kamingai haoda yang maningla. Sailamda, leikashi. Varivarāwui kachangkhat sokhami samphangkahaibing chiva, mimai mayangda. Leishi kapaila, maleishi kapaila, mingailala milu ko, test. Shamphat kahaina. Na kathāda Vareshi sāri. Iwui Vareshi. Mirin hi kathāri. Khipālikha mahānglu, na khalatta. Manglā Katharana nawui chishutmida, ngakuimida, tammida, thānmida, na Vareshina jiakha Khristali na huisanghaiakha nava Manglā Kathara chi, Vare china nali thānmida leida. Chieina na theipaiwo. Kathāda lei. Ili maleikashi, a chili leishi kajiva sālāka ya. Preikharāna tangda ya. Marakhali preivana thekhut mekhala ning sāzarākta ya. Ishi gaharnaobing chiya. Preivana thuilaga, ningainao chi mamathānrarla yanglai khala chinda sāzada ya. Laga chiwui tungli khikha iwui kaphaning mungshungmi khala malung vātmeira nima. Mapaimana, chi preikhara china. Kha ngasotnao runo, khongnai ruisai runo, maleishi khangarok, maleishi kapaila, kachungkha leipapamda, reality i chilākna ya, kachanglākna. Chieina Varivarāna leikashi hili sālāk eina khuishino, awui leikashi chi, ava chi malei jida. Katonga riya leishi jida. Chieina ava, ithum morei phungphungda leilaga, Jishu Khristali chihorālaga nali ili ngatangkhuikhavai thida, awui leikashi chi, chi sāchithei kahaino. Kala chi kuplāk eina ithumli awui kharing kathara tuili tamchitheida khaleino. Good news pava, paokaphā pa chiva, maleishi kapai a chiva leishipaino. Varivarāwui pangshap, Manglā Katharawui pangshap manga eina. Preikhar, machāngarokla, ngahar khangarok leida, leiakha, achiva, shimli unglaga, Khristawui leikashi chieina, sheba ungsāmisa. Khristawui leikashi chieina, preivali vamkhuilaga, ya, na hi, ili ningshinayo, nana sāmikahai vāmikahai. Lumtir eina preivali sāsa, naongarālila, leikashina, yuiphalungki kajina ithumwui. Kajiwuivang khala jiakha ithumwui kasā Akhava Varivarā ithumli ngatangkhui khami, Proho Jishu Khrista leikashi ho. Ithum mayangkhangarokpaimana. Ithum manikpaishingarokpaimana. ithum Khristawui leikashi chieina ithum leishingarok phungra, leikashi shākhimi phungra. Mamalailāk haisa. Chi khiwui vang eina sāpaihaowa. Verse 13 li hāngkahai chi hi. Manglā Kathara chi ithumli mihaira. Manglā Kathara chi nawui wuklungli, iwui wuklungli lei. Mamalailāk haisa. Awui pangshap eina sā chi. Chieina ajawui Christmas hi, i Khristali yangkāda Khristawui leikashi chili i ringra. Khristawui leikashi shākhimira kaji chi ithum chi nganingkhuilāksa. Chi nganingkhuilāksa. Chithākha Christmas mapung phāra kho. Varivarā ningyāngra kho. Sokhami samphangra. Chieina leikashi chi ning eina wuklung eina matangla, tui matui einala hāngshoksa. Otsak einala chitheisa chi Christmas ya. Leikashi. Khrista thāmeida okthuisa. Kala matailāk eina ishi church members hithākha kahai saikora hāngngai kho. Ithumwui society li ithumna leikashi chithei phalungki kaji. Samkhor manglaga church marākā rengla leida khalei bingli leikashi tui ahāngsa. Cho. Athumli phākazā host cho. Ithumwui shimla marākā rengda athum. Church vāhailāka. Chieina Khristawui leikashi chi khikhala mahāngsa. Athumli preaching la masāmara. Kha otsak eina seihā sālaga itangli lei kho. Tangtangli, alungtangla, awontangla. Kachangkhat aja Christmas hi thāda privately ari arai shailaga kazāda khaleibing, kazātna da hānga. Chang, zamkui kahaibing, ari arai addict sāhaibing chili Khristawui leikashi hi otsak eina, tui matui eina vāhāngmisa. Ithum athumli matamchitheisa, athum theimeikhala. Kathāda hāng, athum maleikhangai maning kho. Machihongai maning kho, khamarar china kazāhaomo. Chieina phāmeithui kaji ari chiva hi Khristawui leikashi hi nana ina athumli mayangkharingaira, mayangkateohaira, kha khayā kashi eina ya Khrista nali leishida kaji chi otsak eina khamathā tuikhur eina khararchan vāsāsa kaji hi saikorali hāngngai. Khrista leikashi kho. Ithum Khristawui thikashura kho. Thang kachida Khrista thāmeida ithum okthuisa. Saikorali Varena somiranu. Varewui leikashiwui manglāwui zatrom ithumli arui ngathor romsangmi sāraira. Arui ithum zatrom chi khuiphunglaga ithumwui leikashiya avānao azarei achinābinglila mizā kashapa iphu ava ngasālāksa kaji hāngngai. Ithumwui matuimei yaokahomali ningshilāk haira. Ithum saikorawui vang sokhami atam pung ngasālāk haira. Arui ithumna kachigat laa, kachigat khuipai khavai, kachigat laali KL number 570 hi sāngarumra, kala kachigat seihā hi khuira Songanot Ralengna rāsāmira. Ithum yaruina pamhaosa, choirna thānmida KL number 570. Lukhamashan leikashina pemting kahai Avā Varivara. Nawui lukhamashan, nawui leikashi sokhami samphangda arui atam hitharan, nawui mangāli ithumna kateokha manglala chikat haira. Nawui sokhami mataimeida ithumli sapak ngasakmilu, ayarli hanting hana eina, shikai eina chikatda lei. Chikatda khalei saikora hi khuimida, Proho nali chikakatwui ringkaphā sokhami samkaphang miphu kajiwui shankakhuida sapak ngasakmilu da seihā sāda lei. Zatvākida khalei tai ithumwui mirin, nali mataimeida chikat theishap khavai, nawui thangkhamei awollang lumsangmilu. Nali chikakatwui mataikasang, ngarumkasangla ithumwui mik eina katheira sapak ngasakmida, member kajivana Proho, nana khamiwui vang ithum chikatngaiya kaji wuklungli tamkakhuida sapak ngasakmilu da seihā sāda lei. Chikat kahai lan saikora nana ningyāng khong eina, ningkatong eina khuimida sāvaimilu da ngatangkhamiya Proho Jishu nali seihā sāda kapona. Amen. Program li sharuk khuimikahai, khuimikida khalei saikoralila ningshihaira. Kala program hi mapung phāngasakhaiya, rāzangkahaiya khararnao san saikoralila ningshihaira. Varewui makhavāta sokhami chi ithum Avāvawui tungli tāshungmiranu. Arui ngathor hithāda shirting eina rākākhami thāda, aram ngazin shong leithāda rākāki jiva, Varewui ningyāng khongwui sokhami chi ithum Avāvali tāshungmiluishitra kaji ithumwui shitkasang kachihānna. Arui ithumwui program hi ngachangpai khavai, kangachang laa sāda, KL number 366 hi ithum sāngarumsa, kala benediction hi ithumwui khayāshikpaiya yaokahomana rāsāmira. Seihā sāsa. Rai khamataiya, tharkhamatheng Avā Varivara, Aja ngathor, Proho nawui leikashi hithāi kaji ithumli nana tamchitheihaira. Nawui leikashi chili ithum pheisin sāda ringshap khavai ithumli ngachonmilu. Ithum avavali nawui leikashi shākhi sāmi khavai nawui sāvaimilu. Atam kachida nawui Manglā Kathara china ithumli ngarummida lei, thānmida lei, ngakuimida lei, ngachonmida lei kaji manglā ngasakmilu. Ithum nawui kathara shim hi eina, ara ichichāwui shimli unghaora. Ithum shimli ungda, kala kazat kakar kachivali nawui leikashi shākhi khami ava ngasālāka. Avā Varivara nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami miyurkhami chi ithum avavawui tungli leimichinglu da chingri kahaiya wungnao Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.